Abo ang kunu mote ang gosina harya. Kwcharo kisa mane aswk din mane khlai payment mane kwcharo kisa government phaiman pore government no tei chapnani thangtani kisa jora obo lelama hai, obo hai khe jora khopjakha. Pheba IPFT rok je Tipraland ni demand no tabuk bo komjor wngkha ba khlai liya, obo ang kunu mote ang gosina harya. Phiyaba nwng khoroksa BAC chairman, yango bo haino MLA tongo. Hapango phaimani yagulo phano norokni yago khoroknwi khoroknwi cabinet minister tongo. Phiyaba norokni muchungma rokno kaisa transfer khaina thangtani bo, khoroksa Tiprasano chubachu khlaina thangtini bo, tabuk bo kha muchungtwi government ni bills rokno, government ni project rokno norok sak baithang abono Tiprasa rokno rwui manya. Norokni phan tabuk bo srai srai BJP hapang norokno yapharwi riya, abo hai ma tong? Oboisoi, tamni bagwi ma tongya hwnkhe chwng agini simini sio jesa government phano phaithwng, je kunu sorkar chalokthwng, phiyaba o jaga sorkar chaloknai sabo. Phiyaba ang saimanani muchungo norok hapango phaiya sini swkang jephuru CPM sorkar tongo, Radhacharan no norok hamya suwi yasi suri kok saka. Tiprasarani bagwi khoroksa phano kok saimanya, o Radhacharan saimanya, o Ogur saimanya hinwi. Phiyaba norok sai phai, hapango phaimani yagulo norok bo saimanliya hwnkhe norok na kok silchamung bertho hinwi ang chwng hwnai bwla. Na, oboisoi ang abono gosina haya. Tamni bagwi bertho hwnkhe naidi, IPFT bai BJP already government o phai tongo. Government o phai twi norok jottono khanai tongo, sara Tripura ni borok jottono sino government o phai twi, government o tong twi share khai government chalok tong thine IPFT bai BJP jaga jaga problem wnglai tongma chwng nugo. Tamni bagwi IPFT rok kunu dino buini under o je bo mane khlai tongnani chwng muchungya, bui o jaga o kasui tongmano chwng kunu dino manliya, aboni bagwi chwng by force hai khe segwi naharnani bagwi chwng chesta mankha. Ang saimano kunu dino ang o jaga o ang BAC chairman mangno ang tongwi ma thangnai, ang obo kunu dino uansukya. BAC chairman ni bagwi kok simi ya, block ni ba block ni simi ya, tabuk khoroksa cabinet minister wngwi kaisa bini department ni director no kok khwnarwi manya, kaisa transfer khairwi manya, norokni kormochari kwbangma tongo tabuk transfer wngya. Hakchalo tabukbo tongwi tongo, phai manya, kha dulai tongo, kha koilai tongo. A kokno twiwi tabuk hapango tongmani yagulo suru se Tiprasarokni bagwi hamkrai khlai manya hwnkha khe o hapang tamni bagwi abo hai kok kasai tongo? Oboni bagwi ang sana muchungo, naidi chwng to je Tripura government je tabuk chalok lai tongmani chini minister khorok bwswk tong ba? Chini department ni sara baki phatarni department ni kok saliya, je department norokni minister ni yago tongo, a department ni director no sudu kok khwnarwi manya hwnkha khe tabuk lukurok kok silchamung tisai tongo, abo hai hapang tamni bagwi phataro ongkhorwi phai khorang tisama chao hwnwi. Obono to ang sikar khaio, tamni bagwi hwnkhe chwng sai mano. Tabuk jora chwng government phai tongmani pore, government aswk kheno je thanai je sorkar swnam kwlangjak, norok khe wada uansukha jara je Tripura hasteni Tiprasarok jotono wada uansukha, government o tabuk je chalok tongnai joto kormochari khe jotono chwngno support da khlai nakha, nwng abo manwi da nakhar ba? Boni bagwi jotto kormochari kunu motei chini support mane tamo hinwi chwnai, uko khlai se agini je sorkar no support khlai tongnai bongni bisingtwi joto chajak nwngjak borok tabukbo kiphil phaiya bagwi chini omo hai bekaida khlai tongo. Mane, tabuk bo kormochari rok department ni kwbangma no kwchak ni dolo hai se bwle. Kwchak ni dolo minimum jotto wngya phano masa mangnai tongo official level rok ni borok je tongmani bongni bagwi chwng clear, bongni mind asole clear wngsokya kheno hwnwi ang mone khaio. Aboni Hasteni lukurok norok srai srai jang khna aboni phirokmung, chwng IPFT ni duijon minister, cabinet minister tongo, means no charta department tongo. Ei charta department Tripura o, Tripura state o 64 department ni bisingo IPFT ni yago only charta department. Ei charta department ni any kind of je facility je chini borok rokni manthai tongmani abono phano tangwi implement khlairwi manya, abo se bwle proshno. Tripura o 60ta Bidhan Sabha seat tongo. Ei 60ta Bidhan Sabha seat ni bisingo Tiprasani soi soi Tiprasani representative rwnai hinkhe only 20ta seat. Ei 20ta seat ni bisingo bo only chini jati, ha tei dophani bagwi kok sanai hinkha hinkhe only aat jon se MLA. Ei aat jon MLA, hai khe ba duijon cabinet minister, borok joto manmani jora twiwi administration level o fight khlai tongo. Abo bisingni je internally fight khlai tongmani no, abo chini borok rok baksa nukya phano wngwi mano. Ei bisingni je internally fight khlaimani kaisa tongo tamo, every block level o Tiprasa rokni kaisa land allotment committee khajak tongo, previous government CPIM ni, othocho GMP ni. Ei land allotment committee khajakmani jagao chini borok tinjon hwnkhe borokni borok charjon. Chini borok duijon hwnkha hwnkhe borokni borok pachjon. Omo hai khlai block level o land allotment committee khajak. Ei land allotment committee khajakmani jagao already borokni project tongo, before 10 years, 15 years ni project khlaijak tongo. Bo area o bwswk non tribal, hai khe ba bo area o bwswk landless, bo area o bwswk phatar hani phainai rokno allotment rwnai, aboni project already submit khlaijak, already planning khlaipaijak, file already submit wngjak. IPFT government phaimani pore aboni file no bebak no remove khlai rwkha, reject khai rwbaikha. Number one, abo Tiprasani bagwi kaham de wngkha, hamya wngkha. Tei kaisa tongo tamo, je Tiprasani jotto area ni bisingo, ADC area ni bisingo, je tabuk wansa bumung twi khlaiwi je bazar, nogor, pat, podre pod rijak tongo, wansani bumung twiwi. Abono bo haino IPFT matro duijon cabinet minister tongo tei soijon MLA tongo. Abono bo haino cabinet o already submit khlaikha, ADC area ni bisingo, in Tiprasani area ni bisingo joto hatai hapong hati tongmani abo Tiprasani bumung twi ongthung already proposal submit khlaijakha. Sudu transfer khlai tongma bai Tiprasani birman thakya bwle. Major issue je Tiprasani bubo nangkuk. Nono tabuk bosorni bagwi nono ang 1000 budget rwkha. 1000 bai ta nwng sufficient ya. Nono je 1000 nini ek bosorni bagwi nwng chawi bo paisokya jat. Hai khe ba ek bosorni jorao nwng tongwi tongma jorao nini uporo kebo akromon khlai phai phano nwng justice manai jat. Hai khe ba nini uporo kebo phano akromon khlai phaimya jat. Aboni main point, main agenda, hai khe ba main issue no twi se IPFT tini duijon cabinet minister phano tini fight khlai tongo. Tei kaisa tamo major issue tamo je Kokborok Roman script no twiwi sara Tripura o Tiprasa jara representative khlaina politics thwngnai rok Kokborok Roman script no twiwi tini 70 bosor andolon khlai lai tongo. Tabuk phano officially approve khlaijakya. Abo sudu IPFT ni bul ya, hai khe ba IPFT ni simi daityo ya, IPFT recently 2 bosor se kaya kho government phaimani. Ei Roman script no twiwi bo tabuk fight khlai tongo. Sabo, sabo abono oppose khlai hwnkha hwnkhe je BJP ni jara representative rwnai, Tiprasa hwnwi representative rwnai je cabinet o tongnai, borok abono oppose khlai tongo. Abo IPFT ni durbol ya, IPFT ni dos ya. IPFT tini sabo bai alliance wngba Delhi ni cabinet, Delhi ni, tma hin, Delhi ni Prime Minister, hai khe ba All India ni Home Minister borok bai alochona khlai si IPFT alliance wngo. Oro Tripura ni chikon mikon neta rok bai kok salaiwi dialogue rwui nai alliance wngya bwle. Chwng sudu chini uddesho tamo sorkar ro chwng power o phaikha hwnkhe no borok no transfer khlai rwnani, borok rok no sujog subida kisa misa rwnani abo borok issue ya bwle. Aboni bagwi no jeswk phano ridi Tiprasa no tabuk IPFT bai BJP government phaimani jorao tabuk Tiprasa jotto sikla bekar je tongnai rokno jottono phano nogo poribar thwgwi duijon khlai phano chakri ridi, hai phano Tiprasani somosya somadhan wngya. A somosya somadhan khlainani hinkhe tamo nangnai, chwng o Tripura o 60ta Bidhan Sabha seat tongmani, je o 60ta Bidhan Sabha seat ni power hai khe ba khomota, Tripura hasteni home power hai khe ba Chief Minister ni power jotokhon porjonto Tiprasa capture khlai maya hwnkhe Tiprasani birmano kebo phano mukti rwi maya. Aboni lama no tini IPFT Tipraland sanwi tongo 11 bosor. Oh, belai belai khe hambai. Srai srai wngkhana norokni kok silchamung eba norokni je okorok, ha? Nwng je taising samani transfer ni kokrok, hai khe ba kubuni sujug subida manthai sokthai manani kokrok je nwng samani. Department no kok khwnani. Department no sudu department ya, sudu IPFT ya o jaga ni CPM ni minister phano wngthung tini, thanai jut sorkar ni amalo bo chwng nukjak bwle sao bwswk kok khwnari man. Tini ang omo se swngnani muchungo je IPFT sorkaro tongliya phano wngkha. IPFT sorkar tongliya, tabuk je chini kubuni regional party khai tongnai, borokno phano achuk rwi ridi. 20 jona ni bising 20 jona MLA no kaisa rajnoitik bodol regional party IPFT ya, jesa party no phano khlai, je kunu kaisa party no rwi rikha. Nwng khwnari rwi mano Tripura rajyo ni Chief Minister no kok. Aboni sudu amo simi ya, tei kwbangma chakri bakri theke arambo khaiwi joto sob sujug subida school, college je ADC area o chini songduk hai khe ba chini Tiprasa dophano mwthangnani bagwi development khaina bagwi jeswk phano samung khaidi tei wngliya. Phiya ba norokni o kok khwnawi hoito ba ADC ni CM tabuk je present Radhacharan Debbarma hwnkha na, tabuk le norok saida mankha chwngno agi yasi surmani hinwi hwnda. Chwng to agini saimanjak bwle, tamni bagwi chwng Tipraland sanba, o joto sob kisu wngyani bagwino chwng Tipraland sano, o Tipraland sara chwng tei upai kwrwi kha, amono chini dabi, amo sara chwng tei wngliya. Jeswk rajniti bodol, jesa rajniti phano khaisiri, tei wngliya. Next Bidhan Sabha phuru 20 ta ni bising 20 ta phano phaidi, IPFT 20 ta ni bising 20 ta phano MLA, 20 jona MLA wngkha, tobo phano tei wngliya. Chini nahak kok khwnari manliya, chini kaisano dabi, Tripura rajyoni Tiprasa rokno omono koinai, chwng tei Tipraland sara tei separate state nango. Norokni swngmung eba norokni je saimanani muchungmani no hoitoba chwng borokno swngnani chaitokkha, saimanani chaitokkha. Tei obo hai kheno paithak phaching ang kaisa swngmungno tei tinini o talk show, live talk show painani phaching thangnai. Norok sai mankha na je khajak kwrwi jorani bagwi 6 tarik January ni simi o jaga Khumulwng Dukmali hati o borokni sit-in demonstration chengjakmani. Chwng nugwi mankha second day ni salo chwlarok sakni kamchwlwi khugwi. Aboni yagulo bwrwirok bo haino je Tiprasa rokni kanmung chwngmung risa sorwi kan borok kanwi khorang tisamani. Phiyaba belai khe kha khammani kok, kha dumani kok, hacheni kaisa print media a picture no oddo nokno, oddo nokno ni ortho wngkha abo norok nugwi mankha na Chini Khorang abo hai word sitra rokno chwng waisa phano use khaiya. Phiyaba tabuk oddo nokno hwnmani abo Kokborok bai sana thangkha hwnkhe hoitoba abo chini bukhugo mwchangya phano norokno sanani kok kwlaio, khaksa lengta. Phiyaba abono twiwi o jagao IWFT ni adongjwk tongo, town committee ni bwrwi rok tongo, borokno ang swngnani muchungnai, abono tei protibad khada khaikha, kha dumani phuda phunukha, phiyaba oro slogano chwng thaisa phano word khnaliya. Norokni siri sitini ba Tiprasa rokni kanmung chumungno twiwi khaksa lengta hwnwi swijak kha, sajak kha, abono twi bo hai kha dumani phunuknai. Poilano Chini Khorangno paiphlaiya hambai, oro chwngno jora rwmani bagwi. Hinkhe chwng oro ordo lengta. Chwng tini ordo lengta hwnwi borok chwngno sajakmani, abono chini kha khamo. Chwng ri kanwi bo chwng chini sago ri chumjak tong phano chini mungsa phano kwrwini bagwi chwng tini kha khamwi chini Tripura land no chwng sanwi, Tripura haste no chwng sanwi yakonwi chini dabi no chwng sanmani yagulo chwng oro 6 tarikh ni simi je chwng oro achuklaijak, norok jotono saimano, jotono nugo, Tripura basirok 5 din doriya chwng oro tini sak jora tei achuklaijak. Hinkhe ditiyo dinni dino, a dino borok ri khuklaimani karon hinkhe amo twino bwkhao kha khammani bagwino chwng manthai tongwi bo manliya, santai tongwi bo sanwi manliya. Kebo bo chini khorangno khnaliya, aboni bagwino chwng tini Tiprasa rok amtwi khaiwi chini Ani swngmung o jaga o se bwrwi rok je jaga je print media o a jaga o je photo rwjakmani, bwrwi rok je kanmani chummani abo chini Tiprasa rokni hukumu mukumu chini kanmung chummung se. Abo to chwng proud se feeling khaio a kanmung chummung rokno je nuknai rok, oro je photo tisanai rok. Phiyaba abono oddo nokno hwnwi swijak kha, sajak kha, neglensi khaijak kha. Abono twi tabuk bo sanani kok kwlaio hasteni Pradyot Kishore tweet khaikha, eba Facebook o abono twi kha dumani kok saka. Kwbangma luku ham samung khlainai rok abono twi kha dumani kok saka. Phiyaba tabuk bo IPFT ni bwkhak twi, norokni IWFT ni bwkhak twi, norok presently o jaga khorang tisa tongnai rok, je kanmung chummung Tiprasa rokni proud feeling khaio a kanmung chummung. Abono twi tabuk bo kok thaiya saya tamo karon abono ang saimano muchungo. Kok saya toya, kok to ma sanai, chwng borok chini kanmung chumungno twi amtwi khlaiwi, mane mwnwi kothok khlaiwi, ada lengta hinjakmani haino ordo logno mane ordek chini sago ri kwrwi wngwi chwng ordek langta hinwi hinjakmani, langta lengti hinwi hinjakmani. Obono chwng dorkar nangkha hinkhe chwng case file khainai, High Court o chwng case file khainai, High Court o khaimani yagulo chwng manya hinkhe chwng Supreme Court o phano thangwi chwng obono case file Norok khnai mankha na, khoroksa IWFT ni adongjwk kok rwkha, obono twi case khainani bwkhak thangwi tongo, Supreme Court o thangnai, High Court o thangnai. Jodi hasteni lukurokno bobo hai khe kha kwchangmani yapharnai tabuk IPFT ni o movement ni phaiwi se Tiprasa rok yasi surjak kha, chini kanmung chummungo neglensi khaijak kha, lachi rwjak kha. Abono twi hasteni lukurokno bobo hai khe kwcharmung tongnai nini bwkhak twi? Hasteni lukurokno ang abono kwcharmung tongo. Chwng bui bai hinjagwi bo sajagwi phano, chwng chini bwkhao je dukho nangwi tongmarokno phano, chwng protibad khaiya wngte, wngte, wngte chwng tini isuk jorao chwng sokpaijak. Chwng abono tabuk bwskango agok laina nangnai. Khoroksano hamya, khoroksa Tiprajwkno hamya hinkha hinkhe joto Tiprasani, joto Tiprajwkno hinmani soman. Khoroksa Tiprasano hinkha hinkhe joto Tiprasa chwlano hinmani soman. Aboni bagwino ang koinani muchungo chwng oro tabuk party hinyawi, dopha hinyawi chwng baksa wngnani nango, thansa wngnani nango. Ani saklaimung obono joto Tripura basino chwng baksa wngwi chini a loraino chwng lorai khlai lainai. Aswk. Phiya khoroksa Tiprajwk hamya hinjak khe joto Tiprasa hamya hinjago. Khoroksa Tiprasa hamya hinjak khe joto Tiprasa hamya hinjago hwnkhe chwng bai chwng je yasi sulaimarok, chwng bai chwng je personal matter no twi kok salaimarok, indicate khailaimarok, chwng nugwi mankha Tiprasa rok tabuk Chini koktai rogo bo chwng ma sao, norokni movement khaima rogo, Patal Kanya ni khaima rogo, wngthwng abo dal bidal political parties ni, obo rang manani bagwi bo ya, obo nok manani bagwi bo ya, regani samung manani bagwi bo ya, wak bwsa manani bagwi bo ya, pun bwsa wanani bagwi bo ya. Tamni bagwi Tiprasa rok movement khaina nangkhe thangwi tongnani bagwi. Thangwi tongnani bagwi tabuk kasunani nango CAB no. Thangwi tongnani bagwi ha narwknani hwnkha khe tubunani nango NRC, Tipraland mannani nango hwnwi sai tongmani jagao Tiprasa bai Tiprasa yasi sulaiwi, Tiprasa bai Tiprasa indicate khlaiwi, Tiprasa bai Tiprasa case rwlaiwi bobo hai, bobo hai wngnai abo tini sinang. Abono ani ang sana muchungma khe hai se, ang omo yasi surlaiyawi chwng pal baksa wngnani nango, thansa wngnani nango, chwng kaisa tei kaisano seja laiyawi chini je pal baksa khlaiwi chwng tabuk thansa se chini wngnani main chini nango. Amo hai hwnwi ang bukhukjwkno paithak swngna muchungnai, o swngmungo bo hai nwng khe hwn, chwng bai chwng yasi surlaiyawi, chwng bai chwng thansa wnglai mankha chini bagwi bwswk jora tei kaham. Puila o chini khorangno hambai, chwngno kok sanani somoi rimani bagwi. Abono chini paithak lama hwnkhe chwng joto Tiprasa thangsa wngkhai se chini thangnani lama. Omo kaisano chini thangnani lama chwng joto nohorwi tongo. Abagwi joto Tiprasano no tabuk ma kwcharo phaidi chwng nini ani hwnyawi kwchak kuphur kosom hwnyawi buino naiwi yapri thangsa khe selainai, buino naiwi agok lainai, buini jagao bui bahai khe jekunu andolono CAB, CAA oppose khai thani o bui bahai khe agok. Chwng obo hai kheno chwng agok lainai, bui bwsa bwtwi twiwi nokni hanjuk sajuk joto twiwi lamao agok laio. Chwng Tiprasa rok khe tangwi agok maya, tak phano chwng oro bak bak wnglai tongkhu. Ordek khe bo CAB chwngno oppose khai tongo, ordek khe bo hamjagwi lamsogwi tongo. Obono chwng ekdom chini thwinani lama hai khe nuhorwi tongo. Abono chwng je koijao phaidi chwng jotono thangsa khaiwi obono chwng mwthak laina bagwi baksa khe agok laisinai chini o ha o chwng thangwi tongnani bagwi chini lama omo kaisano Tiprasa thangsa nangnai. Paithak nini thani swngnani muchung mankhe, chwng nugwi mankha chini Tripura hasteo Kokborokni je media rok to tabuk bo limited siko, buini dophani hai kwbangma channel kwrwi chini. Buini dophani hai kwbangma print media kwrwi, newspaper kwrwi, norokni kok sanai se kwrwi, norokni bagwi safeguard se kwrwi, that means. Hwnkhe kaisa kainwi tongnai rok sudu chwng nugwi mankha buini media rok hwnkha hwnkhe borok thansa wnglaijak. Chini Tiprasa media rok tabukbo thansa wnglai manya. Chwng nugwi mankha bo hai kheno or jagao tamo Riyang, tamo Debbarma, tamo Jamatia, tamo Koloi, mane 19 dopha chwng thansa wnglai manya hwnkhe Tipraland buphuru mannai abo kaisa swngmung tongo. Phiyaba chwng nugwi mankha Robi Liton bwtharjak kha, accident swnamjak kha, haya diba? Tabuk oro Telamurani Montilal Kaipeng bwtharjak kha, accident swnamjak kha, kwbangma bwrwi romphrejak kha, accident swnamjak kha. 23rd August o Agartala o IPFT simiya joto Tiprasa rok romwi romwi bujak kha buini dopha bai. Phiyaba chwng chini media rok kok khulugwi sai manya. Phiyaba chwng bai chwng hamya khlai laimani, chwng bai chwng sitra laimani, mwnam sitra saimani tongo, abono no ekhrak lai, chwng bai chwng case rwlaio, chwng bai chwng thwilaio, chwng bai chwng kok silchawi thansa wnglai maya hwnkhe Tipraland ma da manno abo hai khe. Chwng abono saimano jotono. Obo hai wngwi tongwi chwng Tipraland manani sombob wngya. Hai phano chini ha, chini odhikar je chwng manya sakno ma sannai. Obo lama belaino kutuk, Tipraland manani belaino kutuk. Hai phano chwng bwkhao komjor wngyawi, obo chinino ha, obo chwng maya sak yakaya, obo chinino ha hinwi chini bwkhao, jotoni bwkhao tongna nangnai. Abono ang jotono kwchana nango, chwng yakaya. Tai kisa thaiching sungmani je Sendon Potrika abo swijakmani ang belaino nugwi dukho nangkha. Subal Bhumik Sendon Potrikani bagra bo Tripura o aswk tongwi bura rakha. Chini indigenous ni kanmung bo tak phano sini yakho da ang sungna muchungo bono. Museum o naidi, statue o naidi, chini indigenous ni kanmung no bo khaba khosajak, risa kansawi chwng hai khe se nokhai howi se pura indigenous ni chini tongmung chamung no chwng bo tak phano mokol khulya kho da ang abo kaisa sungna muchungo bono. Bo ki mokol kana? Bo Tiprasa no hamjakmani mul tamo ba abo risa se riya hin soyo. Bo risa ni mung se maya ku, rignai ni mung se maya ku hwnkha khe bo Tiprasa no hamjakmani tam tong ba? Phiyaba bwswk khuktwi monok tonglai sinai, bwswk soi sinai norok. Tabuk bo kok thaisa saya, tabuk bo chwng nugwi mankha, kaisa bodol no social media o hamya swi bono case rwi rob romjak kha bo. Phiyaba joto society no, joto Tiprasa no tini abo swk khe lachi rwjak kha. Tabuk bo Tiprasa rok thansa khe abono khorang tisai manya. Tei bwswk soilainai Tiprasa rok. Abono chwng swimang, swimang, swimang hai khe mang khuktwi monok tongmang, tongmang, tongmang no chwng a jaga sok paikha tabuk. Abono joto takhuk bukhuk rokno ma koio. Phaidi chwng tabuk chini bwskango onnai no chwng khorang tisalai sinai thangsa khaiwi. Bwskango chwng bujagwi tokjagwi tongpha se Chini accident case swnamjagwi kuno chini case kuno uko kwrwi chini. Obo hai khe ottachar khaijakmani bagwi se tini chwng chini Tiprasa rok phaidi Tipraland sanlaina hinwi chwng chini le odhikar kwrwi kha o saka bachai tongnani je kok sanani chini khorang twtwi phano chwng boba hai khe ma tongmani, a bagwino chwng thangsa wngwi phaidi Tipraland phano chwng sanlaina hinwi o jaga o thanglai ma tongo. A jaga o joto Tiprasa no kwchana muchungo. Phaidi tak phano naharwi chini Tiprasa ni bisingo no naharwi tongo, Tiprasa kuno din wng glak hinwi je sanai rokno ang koina muchungo. Tiprasa wngya, Tipraland wngya hwnkha hwnkhe nwng bo jaga bachawi nini kok sanai, nwng bo nini ha kwrwi kha, nini tongthai kwrwi kha, chathai kwrwi kha khe je nwngno kuno odhikar kwrwi jak kha hwnkhe nwng butharjak phano nwng accident se hinwi swnamjagwi tongo, kuno oro nini wngkha maya hwnkha hwnkhe nwng bahai bwswk bahai khe tongnai, buba chai de tongsinai, hai khe de mang tongsinai, abono ang question swngna muchungo.